Sunday gei hin ti ahile 2nd October ahitan. Na. Happy Mother's Day. Christmas le 25 December ahitan. Ale jing khu ipi nikho ham ti mi tamtah in haimil diu ahitai. Jing khu ipi ni ham? May the 10th, Mother's Day. Okay. Abang khat lai chun, what is so special about Mother's Day? Ti gel jong nom diu hin na. But kei a dinga vang thupi mong mong. Anu ngailu mi dinga thupi mong mong na. Hiche nikho hi. Tia chu. Ipi gift idea na. Gift idea ni, thum, ni gasei nge, thum gasei nge, oh. Number one, lockdown lai tah hin gift pe ding jong inei lou diu, hilou na. Sum peu ti tin sum ngai lou ding, hithei le memento hung kisem le pha di dan tah hin chance um talou le. There is idea khat vang um ahi chu. Ipi ham idea chu? Inu teuvin, na, lha 9 kum 1 lhing dia chet a hoiya in po uva hilou na. Aban phat teng le, ihung pen uva kum 1 masang lang pi, masang a in po kit uva kum 1 nung lang an po kit na na. Hiche kipa vetsahna dinga khu jing nikho, hithei bon le wai ham na. Sunam jing nilhum kah a khu. Inu hi po hitin, na. Inu hi po hitin lim kilahpi diu, oh. Inu hi po hitin lim kilahpi uvin, hichu it is like a nute nikho challenge, okay? Hiche challenge a chu, hichu na WhatsApp DP a ham, na Facebook DP a ham, na koi ding na po a, na. Hiche chu hi ding hi. Gel pha lou hi la, iti ti ding ham, ka gel ta vang. Kheme to atak. Tua hi mi ijat nam kane, kat, hiche chu. Ipi bol kho ngai ham na. Hiche chu su le le ngai ham mi ho koma ti tamtah um kit diu ta chu ka hetna chu. Hijongle, nanu na ngailutna, tua kasei hi na jui le. Kasei pa hi. Nang seh seh na kikoi lou ding, jing jongle na bol ding. Hiche idea jong hi na share kit nalai de. It is like a challenge na. Bol pa tim tim mong mong kati chu. Ajeh chu ve tong u mi nute, eiho dinga genthei tah um a na. Genthei tah um a, gaisap tang. Tua hiche lim kilah ding na jachat pi a, khatvei ga po a, min lim a ga lah ding ti pi a koi ding na jachat le. Mi lah a na che a na niam lai a. Eh na ga che ham na. Bus chung nung a eh na ga che ham. Jun na ga thah kit nalai ham. Chu chu ichan gei a jachat ding ta um na ti lou. Hichu ga gelpi tang. Hilou na. Hichu hi ja. Tunia chu na jachat le. Na eiho. Nupi upa i mi pha de chi sanga hung ko che nalai de ti kasei nom chu. Oh. Isaiah bung 49 chang 15 a khun. Athucheng chet chu ka ga baihat hin, athugol dan chu ka ga sei de na. Meinu khat in acha ahinsa khu asuhmil thei ding ham ti khat in asei na. Isaiah bung 49 chang 15 khu. Ana veu te. Bible them tah kahi lou de, chu lang le nin mel jong leu, chu Bible chang a chu ka het lou de. Ale one. Chi chu challenge hi tai nute chu, nikho dinga challenge. One. Ale chi chu ahile, anu toh umkhom ho di bou ta chu lai lou. Anu toh umkhom ho dinga, gamla tah um ho dinga chu, jong chu challenge chi tabang bang hi tho tho hi cha chu. Amaho dinga chu ipi ding. Amaho dinga chu sum lut lou ding. Gift thot le le na manpha jong um talou, Amazon jong um talou, post office jong hiti talou, pura lockdown, but still, lai lampi khat um chu mai. Ipi ham lampi chu, na, lampi chu, nanu toh, na, nanu toh nang lim, na neo lai lim ham na, nanu lim atam thei lai chan a chu na holdoh ding, ti chu video khat a na sem ding, ti chu nanu na thot ding, na, one, two, nungah gollhang hon na, adong ho toh lim aga koi khom ho bang khu na ti lou, adong ho toh lim, ake aga suh to, aga koi to ho bang a khu. Tamtah bol kham di chu la, a crush ho toh aga koi khom ho ga um kit nalai na. Hiche sanga thupi jo chu nanu toh chun lim na koi khom a DP a. At least 1 week ham na. Nanu na ngailu mo mo le 2 week ham hiche challenge kibol u ahi tunia hi. It is nute nikho challenge number 2. Na. Ale, vetang. Tua kasei hi mi ijat ham khat eidem ding ahi chu me, hijongle. Nadongma ho toh, kum lhung kei a, lim kilo lo i um, nungah gollhang ho toh lim na kila u, selfie na ipo la la, na kikap u, flash um nam ta, na delete kit u, na kila kit u, na delete kit u, na kila kit u na. Ningkum a, ahilou le kum 1 sunga, ahilou le kum 10 sunga, nanu toh lim na kila na ijat pi mang ti kadoh nom chu. Ichan gei ham khat a kila kha mi ho vang chun na, hiche hi amaho dinga khoh lou hi. Akila kha lou na amaho dinga vang chu challenge ti kasei nom ne na. Ni, ale, athum channa dinga chu, anu le pa lungset mong mong ho dinga chu, a in a um ho dinga chu, Amaho dinga chu lim kilah seh seh in bol ponge, mapang step khat kabol be nom e ti ho dinga chu ipi ham tile, keima tah in kabol ji hi, milen tah chu kahi poi e, gollhang kul tah kahi poi e kiti le, 30 kahi thou tai na. I chapang ga kiti jeng tange, chapang kahi thou nalai jong. Ina kache le, kanu dinga khu cha ka om ji chu na. Kanu dinga khu cha ka om ji a, hijo phat tele chu cha ka om sunga khu, kanu kapeh ji chu me. Ahithei lai chana chu na. Tunia pat a hi lhakhat challenge bol u te na. Lhakhat challenge bol u hitin, lhakhat challenge bol u hitin, cha om u te, nu te hi alupna piu te ti hi, i ki challenge u ve. Lhakhat i jo lou jo le, hapta khat, hapta khat le jo jo le, khat vei ni vei vei bol u te ti hi. Hijo phat te magic effect chu ve u hitin, hiche video kan sem na te comment mama hi, comment hung kibol diu ti ka seidoh nom in ahi na. Challenge khat chu kibol diu ahi. Hiche chu hin tin, ichan gei ham khat na, nu le pa um talou ho, sopi u le nao um kha le vang chun nangho dinga chu iba kiloi jeng ding ham na. Hiche dinmun a chu ipate um kha le pate koma bol u tin, ipate um kha lou thei jong iba ilo diu ham, hiche video hi ana share jeng u hitin na. Tabanga chu sopi ka ngailut tah te ho, insung mite ho. Hiche mo seh in la pou te. Nu le pa ngailu kahi mo mai te ho vang hiche ignore lou diu ti kasei nom in. Subscriber hol jong kahi poi kei na. Sum hol jong kahi poi, hiche hi Christian sakho khat hita le Christian a dinga hiche bol diu a khoh pen tai ti kasei nom in. Kakipah e. Bye bye.